G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a chehˇ ve mawˬ ve pa taw, ha lehˬ ve yoˬ. Nyi ma sha ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'a leh, awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui te guiˇ ve maˇ heˆ. Chi hk'e law k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh htaˇ pun awˬ hkehˉ kaꞈ bvuhˬ gaˇ bvuhˬ gaˇ te leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh chehˇ ve le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve pa haˉ, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve ngaˬ hui kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi mehˆ cawˇ k'oˆ ve. Mawꞈ k'aw G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ ve chaw nawˬ ponˬ k'ai maˇ g'a leh, nawˬ hui maˇ ve awˬ to hk'aw chehˇ a sheˍ law k'o hk'e leh G'uiˬsha chi uiˍ ve maˇ heˆ awˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hawˉ ceuˬ tiˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ law hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ dawˇ ve, nyi ve, k'oˆ ve, te ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ piˇ laˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ dawˇ nyi laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Heˍbrehˇ ve liꞈ htaꞈ gaˬ la peuˬ. Heˍbrehˇ ve liꞈ htaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ awˇ dawˇ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ awˇ dawˇ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, chi ve awˇ dawˇ chi awˬ hk'e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu awˬ taw awˬ dawˇ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e tawˆ la ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve, hk'e law k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chaw yaˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ g'a tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ awˇ dawˇ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ kaꞈ k'oˆ, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ kaꞈ k'oˆ, chi ve awˇ dawˇ a le. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ chi ve awˇ dawˇ a naˉ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ, chi ve awˇ dawˇ chi awˬ hk'e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Heˍbrehˇ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ ve awˇ dawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaˇ nawˬ hui shiˍ nawˬ hui g'aw leh g'a kaˇ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ law k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve chi Heˍbrehˇ liꞈ htaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui ma lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ laˇ law k'o, Heˍbrehˇ liꞈ chi ngaˬ hui g'aw nyi cawˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai cawˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi ve Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ awˇ dawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw Heˍbrehˇ liꞈ chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ chi Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Heˍbrehˇ liꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Heˍbrehˇ liꞈ chi awˬ hk'e leh bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ca maˇ g'a k'o, a shu bvuhꞈ ve naˍ k'oˆ cheˆ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o hk'e leh Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ chi hk'e chi hk'e chi hk'e hpehꞈ ve chi ve hpaˇ ngaˬ chi ve chi Heˍbrehˇ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve mehˬ maˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, a shu kaꞈ a shu bvuhꞈ ve tehꞈ ca k'oˆ cheˆ maˇ g'a ve k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e dawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Baˍnaˍbaˆ bvuhꞈ aˉ ve hehˉ kaꞈ k'oˆ le, hehˉ k'oˆ ve mehˬ laˇ. Baˍnaˍbaˆ bvuhꞈ aˉ ve yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, awˬ hkawˇ chi hk'a na le. Baˍnaˍbaˆ ca bvuhꞈ ve hehˉ kaꞈ k'oˆ, maˇ heˆ leh awˬ kaˍ nu teˇ g'aˇ ca bvuhꞈ ve hehˉ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ le. Bvuhꞈ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ ngaˬ bvuhꞈ ve nawˬ bvuhꞈ ve hk'a dehꞈ k'oˆ a ve maˇ cawˬ ve pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ chi awˬ hk'e leh a shu bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ k'oˆ cheˆ maˇ g'a ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve. Hk'e law k'o hk'e leh a, Heˍbrehˇ liꞈ chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi k'ai law k'o hk'e leh a, yawˇ bvuhꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e le ve teˇ yanˇ ca bvuhꞈ le. Hk'e k'o chaw chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ le, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ meh maˇ shiˍ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e htaˇ ca bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, AD 50 te leh 70 awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo liꞈ chi ve teˇ peˆ ca bvuhꞈ tawˆ la ve, liꞈ chi ve teˇ dawˇ ca bvuhꞈ tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. คริสตศักราช ค.ศ. 50 ถึง 70 leh chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ liꞈ chi ve bvuhꞈ tawˆ la ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e te g'aꞈ chaˍ nyi leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ bvuhꞈ la ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Bvuhꞈ shehˍ hpaˇ awˬ maˇ shiˍ le, a shu teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve naˍ maˇ cehˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Liꞈ chi ve bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Heˍbrehˇ ve liꞈ chi ve bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ uiˍ jaˇ, laˇ awˬ hkawˇ hk'aˇ suh k'awꞈ k'oˆ law k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, oˇ hk'e te dawˇ law leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Liꞈ chi ve htaꞈ g'aw shehˍ hpaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma luˬ la chehˇ ve le. Chi pa taw leh liꞈ chi ve teˇ peˆ bvuhꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw g'aw cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te-o. Chi baˬ lehˬ hk'e leh a shu yawˇ ponˬ laˬ ve awˬ liˇ htaꞈ k'awꞈ g'awˇ e yoˬ. A shu yawˇ ponˬ laˬ ve htaꞈ te jaw chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh k'awꞈ ca te yoˬ. Dawˇ chehˇ ve chaw, nyi ma luˬ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw chi hk'e le ve chaw, Heˍbrehˇ liꞈ chi htaꞈ g'aw cawˇ ve ceˇ. Heˍbrehˇ liꞈ chi htaꞈ g'aw paˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Heˍbrehˇ liꞈ chi htaꞈ g'aw paˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te ve chi shu k'oˆ laˇ hk'e jaˇ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te ve chi chi hk'e maˇ k'ai leh oˇ hk'e maˇ k'ai leh, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve chi awˬ g'aˇ maˇ cawˬ maˇ te gaˇ-o chi hk'e ca dawˇ chehˇ ve law k'o, Heˍbrehˇ liꞈ chi htaꞈ awˬ g'aw cawˇ ve tehꞈ chi kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, Heˍbrehˇ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, kaˇ naˉ uiˍ ve hk'a peuˬ, a suhˉ Hpiˇliˇmonˍ hk'e le maˇ heˆ-oˬ le. Hpiˇliˇmonˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 maˬ ceh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Heˍbrehˇ liꞈ chi kaˇ naˉ uiˍ ve 13 maˬ hk'a gaˬ cawˬ ve. Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaˇ naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ 13 maˬ cawˬ ve, 13 maˬ, kaˇ naˉ uiˍ ve 13 maˬ chi ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ ngaˬ hui ngaˇ taw hk'e pehˍ leh teˇ geh ca dawˇ nyi k'ai le. Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ 13 maˬ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ yuˬ cuˬ leh ngaˇ taw pehˍ leh, awˬ hpoˆ awˬ hpoˆ te leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ lawˬ, kaˇ naˉ uiˍ ve 1, kaˇ naˉ uiˍ ve 2, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1, kaˇ naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ k'oˆ a ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh meuˇ hk'awˇ meuˇ shehˍ ma g'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve awˬ meh kehˉ daꞈ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve uiˍ leuˉ ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve. Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1, kaˇ naˉ 1 ngaˬ hui taˍ g'aw yaꞈ e law k'o le, hawˉ oˇ hk'e mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ kaˇ jaw leh maˇ mawˬ le. Ca k'awꞈ mawˬ laˇ kaꞈ chiˇ k'ai puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ moˍ cawˬ ve k'o, chi nawˬ bon yaˇ te Hkriꞈ yaˇ te nawˬ G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te daꞈ leh G'uiˬsha kaˇ tuˬ ve G'uiˬsha shiˍ tcuh gaˇ law k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ g'a cuˇ ve k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˉ k'oˍ pui ve oˇ hk'e le cawˬ ve k'o, chi pa taw leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ kehˉ uiˍ jaˇ ve hk'e le hpehꞈ ve naˉ. Chi hk'e le ve pa taw leh Heˍbrehˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ chaw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kehˉ kaꞈ uiˍ ve kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te bvuhꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ca uiˍ la g'a. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ca uiˍ k'ai g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'a peu-eˬ uiˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ cawˬ chi hk'e k'oˆ leh bvuhꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a paˍ hk'a ciˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ceh chehˇ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha k'oˆ la k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, cawˬ taˍ ve hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui taw pehˍ hawˉ lo chehˇ ve tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ leh hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi a pa taw leh, chaw oˇ ve teˇ moˍ chaw oˇ hk'e le mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˉ k'oˍ pui ve chaw oˇ ve chi htaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh kaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha hk'e le te shawˍ chehˇ la k'o, chi ve htaꞈ hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai tuˬ le tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Maˇ maw maw ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ leh k'oˆ ve lehˬ mehˆ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ nyi chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bawˆ daꞈ ve k'oˆ ve a miˬ shiˍ te bawˆ keu daꞈ ve, a miˬ shiˍ te bawˆ hpehˇ daꞈ ve, naˆ te leh bawˆ daꞈ ve hk'aˬ ve ceˇ cheuˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, Aˍmeˍriˆkaˍ chi awˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ ca te laˇ ve chaw kaꞈ maˇ kaˇ jaw jaw ve teˇ ceuˬ chi a, a miˬ shiˍ awˬ e a miˬ shiˍ lonˉ k'oˆ ve le. A miˬ shiˍ htaˇ maˇ daˇ ve awˬ hk'aw awˬ e lonˉ, awˬ e ve a miˬ shiˍ lonˉ k'oˆ ve maˇ jawˇ maˇ hkeu teˇ shiˍ taˆ lo, oˇ ve Afghanistan htaꞈ awˬ hpehˇ keu laˇ ve le tuˬ ve k'oˆ leh, po htoˇ a miˬ shiˍ yehˇ chi iˉ cheˇ ca te chehˇ ve lehˬ, oˇ teˇ shiˍ keu laˇ k'oˆ leh po htoˇ teˇ miˬ teˇ fa ve k'oˆ ve lehˬ, k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ cawˬ awˬ meuˇ awˬ htehˆ awˬ nehˆ awˬ nawꞈ k'ai tuˬ ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw kaˬ lo Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve chi ve hpaˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, nawˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi a miˬ shiˍ yehˇ taw tehˆ taw tehˆ ca baˬ poˆ geuˆ daꞈ chehˇ ve hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu a miˬ shiˍ lonˉ hk'e le hpehˇ law k'o, teˇ miˬ teˇ fa kaꞈ nehˆ ve hk'e le hk'a peu-eˬ ve hk'oˆ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ kuiˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ cuˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ yehˇ, awˬ meh kaꞈ daꞈ leh kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ jaˇ ve, aˉ yaˇ kaꞈ cawˬ jaˇ ve, biˇ ve lawꞈ ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw leh ka naˉ uiˍ ve teˇ te leh ka naˉ uiˍ ve nyiˇ, chi htaꞈ pa taw Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi ve yawˇ dawˇ law leh bvuhꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ-oˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ ka naˉ teˇ te leh awˇ a ca g'a nyi le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui k'oˆ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Chi ve awˬ g'aw paˍ chi a, Hkriꞈ yaˇ maˇ te cawˇ leh, Yeˍsuˆ a yonˍ ve chi tuꞈ hkanˍ jaˇ, Yeˍsuˆ a yonˍ ve chi hpehꞈ bawˬ jaˇ, Yeˍsuˆ a yonˍ ve chi fawˉ ve mehˍ ve teˇ g'aˇ hkanˍ ve baˬ cawˇ leh a, maˇ k'awꞈ te cawˇ leh a, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ ca k'awꞈ peu-e cawˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ pehˇ tuˉ sha tuˉ ca k'awꞈ te cawˇ leh, Hkriꞈ yaˇ te g'a chi hk'e te dawˇ chehˇ ve chaw awˬ pon le. Chaw kaˬ lo Heˍbrehˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, ka naˉ uiˍ ve teˇ ka naˉ uiˍ ve nyiˇ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh chi taw taw uiˍ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve a pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ vuiˇ daꞈ piˇ. Yeˍsuˆ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ jiˆ loꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ ve. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ awˇ daw chi awˬ hk'e leh a, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi a pa taw leh Heˍbrehˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai cawˇ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ vuiˇ daꞈ piˇ k'o, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ vuiˇ daꞈ piˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo k'ai tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ, Heˍbrehˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ paˇ awˬ chehˇ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi, kaꞈ shehˍ teˇ ma cawˬ ve chi, na yoˇ tawˇ yaw maw jaˇ ve deˇ jaˇ k'oˆ ma le. G'uiˬ yawˬ tuˬ ve taˍ loꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˉ liꞈ jaˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o hk'e leh a, na yoˇ chi tawˇ g'a yaw law k'o yaw maw jaˇ k'oˆ leh, yaw maw jaˇ ve chi aˬ ma pa taw le, aˬ ma pa taw leh maˇ dawˇ cawˇ le k'o, awˬ ha nyi cawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ tawˇ ca yaw keu la ve k'o, chi pa taw awˬ ha maˇ g'a nyi k'oˆ ve, yawˇ tawˇ yaw ve teˇ naˬ maˇ na gaˇ gaˇ te k'o, tawˇ tiˉ yaw keu la ve k'oˆ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ shehˍ chi hk'e le ve tawˆ la leh awˬ hkawˇ chi hk'e te kaˇ chehˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Aˬ ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ paˇ awˬ neˇ ve k'oˆ mehˆ, TV paˇ awˬ neˇ ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Liꞈ hpu paˇ awˬ neˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha paˇ neˇ ve maˇ heˆ. มือถือ paw neˇ ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma paw neˇ chehˇ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ uiˍ ve 20 awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, awˬ ceuˬ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ meh daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ veuˇ daꞈ piˇ, Yeˍsuˆ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ dawˇ nyi tuˬ cawˬ leh, aˬ htoꞈ ma paˇ ngaˬ hui jiˆ k'ai chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai chehˇ ve le. Nyiˇ taw teˇ taw, ka naˉ uiˍ ve 3 te leh ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ uiˍ ve 3 te leh ka naˉ uiˍ ve 4 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kehˉ, maˇ heˆ kaꞈ, ponˬ laˬ ve pawˇ lawˉ hpehˇ teˇ hpaˍ kehˉ uiˍ jaˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ uiˍ ve 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, tcuh yaˇ maˇ heˆ law k'o pawˇ lawˉ hpehˇ teˇ hpaˍ kehˉ uiˍ jaˇ ve tcuh yaˇ, uiˍ jaˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ hpehꞈ ve tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ uiˍ ve 4 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh ponˬ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ ponˬ laˬ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ g'uˇ suhˍ hpehꞈ laˬ chehˇ ve tcuh yaˇ tcuh kaˍ paˍ, g'uˇ suhˍ laˬ chehˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, oˇ ve teˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ, oˇ ve teˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ uiˍ jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ laˇ mehˆ kaꞈ pawˇ lawˉ hpehˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ law k'o, Moˉseˍ le. Shaw ngaˬ hui a nehˆ na laˇ chehˇ ve, hkehˉ chaw nehˆ na laˇ chehˇ ve, a ca paˍ moˆ k'o meh le Moˉseˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ tawˆ la paˍ le, sheh tawˆ la paˍ. Oˇ ve hpaˇ chi awˬ hk'e leh uiˍ jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ laˇ, uiˍ jaˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ laˇ hk'e le hpehꞈ ve ma. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon law k'o, Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon law k'o, oˇ ve k'oˆ ve chi, Moˉseˍ k'oˆ ve chi, htaꞈ maˍ daˇ ve chaw maˇ heˆ le. Hpehꞈ g'a naˉ liꞈ leh, Moˉseˍ chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ faˉ piˇ leh, suh leh G'uiˬsha maˇ duˇ tuˬ leh maˇ faˉ piˇ leh chaw yaˇ mawˬ tcuh la hk'e k'o, awˬ moˍ k'o g'awˆ teh leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Taˍ uiˍ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve k'o Moˉseˍ chi. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Heˍbrehˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi paˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e Moˉseˍ hk'e ceh ve teˇ hk'ehꞈ maˇ chehˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ tawˆ la sheh tawˆ la shehˍ hpaˇ Moˉseˍ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ chehˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi hpaˇ cawˬ Moˉseˍ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve, pawˇ lawˉ hpehˇ hpehꞈ ve tehꞈ Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 7 te leh 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 7 te 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ uiˍ jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ, uiˍ jaˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ hpehꞈ ve pa taw leh, tcuh kaˍ paˍ k'oˆ laˇ ve chi, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ leh ceuˇ caˬ teh paˍ le. Tcuh kaˍ paˍ pawˇ lawˉ hpehˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ hto piˇ paˍ. Paw hkuˇ k'oˆ ve chi, miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha naꞈ uˉ te piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ paw hkuˇ htaꞈ hto piˇ leh G'uiˬsha hto piˇ paˍ. Kanˉ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi, oˇ ve aˉ yaˇ piˇ leh aˉ yaˇ k'oˆ chehˇ ve chaw chi, oˇ ve tcuh yaˇ k'oˆ ve chi, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ leh ceuˇ caˬ teh toˇ ve le. Pawˇluꞈ hk'e le naˉ, G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto piˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ leh ceuˇ caˬ teh toˇ ve chi ve chi, tcuh yaˇ ve kanˉ, pawˇ lawˉ hpehˇ k'oˆ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh, oˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ hto piˇ paˍ ve kanˉ chi pawˇ lawˉ hpehꞈ. Paw hkuˇ k'awꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha hk'aˬ maˇ g'aˇ mehˍ, meuꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, oˇ G'uiˬsha geh loꞈ e leh G'uiˬsha meuꞈ jaˇ ceˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh ca hto piˇ paˍ le. Oˇ ve k'o paw hkuˇ ve kanˉ. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tcuh kaˍ paˍ pawˇ lawˉ hpehˇ, aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ pawˇ lawˉ hpehˇ hpehꞈ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kaꞈ yawˇ yoˬ naˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw paˍ kaꞈ yawˇ yoˬ naˉ, uiˍ jaˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ, uiˍ jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nyi ma taˇ heh piˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te nyi ma taˇ heh tehꞈ Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ naˉ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaꞈ maˍ daˇ ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaꞈ maˍ daˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ te laˇ chehˇ ve, yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ leh Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ, Yeˍsuˆ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le a, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ nyi ma taˇ heh piˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve k'o, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ le, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ uiˍ ve 4 chi awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh uiˍ jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ, uiˍ jaˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ, Moˉseˍ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taˇ heh piˇ, Ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui awˬ to aꞈ beˬ veu leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ taˇ te tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve awˬ to aꞈ beˬ veu leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai tuˬ taˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve pawˇ lawˉ hpehꞈ, ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ te ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh naˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha gu tehˬ ve awˬ ti awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ ngaˬ hui g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yonˍ law k'o, na yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma g'a g'a jehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to uiˍ jaˇ ve pawˇ lawˉ hpehꞈ, uiˍ jaˇ ve tcuh kaˍ paˍ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˇ-oˬ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a g'a jehˇ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a hteꞈ huiˬ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jehˇ tcuh laˇ g'a ve chaw Yeˍsuˆ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, Heˍbrehˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ heh leh na yuˬ leh haꞈ yuˬ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve nyi ma g'a g'a jehˇ tuˬ yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaꞈ maˍ daˇ ve tcuh kaˍ paˍ, htaꞈ maˍ daˇ ve pawˇ lawˉ hpehꞈ maˇ heˆ ve pa taw, uiˍ jaˇ ve ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ laˬ jaw ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Moˉseˍ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui nyi ma taˇ heh piˇ loˬ tehꞈ Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw, ka naˉ uiˍ ve 5 te leh ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ uiˍ ve 5 te leh ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, paw hkuˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve paw hkuˇ, paw hkuˇ ceh kaꞈ maˇ heˆ leh, paw hkuˇ lonˉ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ, laˇ awˬ hkawˇ chaw lonˉ lonˉ ceh teˇ cawˬ ve le, lonˉ lonˉ k'oˆ laˇ k'o leh, awˬ leuˉ k'oˆ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi paw hkuˇ lonˉ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh paw hkuˇ lonˉ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ k'oˆ law hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ chi awˬ hk'e leh, paw hkuˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ paw hkuˇ te tcuh ve Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Aˍronˍ htaꞈ paw hkuˇ te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh Aˍronˍ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve chi, Moˉseˍ teˇ caˉ te leh Yeˍsuˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ la tuˬ maˇ loˍ. Teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha awˬ to teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, ngaˬ ve paw hkuˇ yoˬ chi ve tehꞈ chi hk'e te tcuhˉ ve pa taw leh, Aˍronˍ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve paw hkuˇ lonˉ te ve le. Aˍronˍ kehˉ ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ chi yawˇ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve tehꞈ, Heˍbrehˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍronˍ paw hkuˇ hpehꞈ ve chi, Moˉseˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na leh tcuhˉ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ paw hkuˇ hpehꞈ ve chi, G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ lehˬ kuˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ uiˍ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ lawn, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ pon dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ g'uiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ, hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ hk'e loˍ ve awˬ ceuˬ chi, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh yuˬ k'ai ve k'oˆ ve chi, teˇ mehˆ teˇ ceuˬ teˇ jaˆ kaꞈ ca ciˇ haˉ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Hk'a dehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ yuˬ teh laˇ g'a ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteˇ lehˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ laˬ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e le ve pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ, nehˇ naw ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ ve awˬ tehˬ awˬ na biˇ la g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e leh paw hkuˇ lonˉ G'uiˬsha hk'a dehꞈ tcuh ve paw hkuˇ hpehꞈ pa taw hpehꞈ la g'a ve, biˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ kanˉ te ve g'a taˇ nu piˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ te chehˇ ve chi g'a taˇ nu piˇ. Cawˇ caˇ leh hk'a dehꞈ te k'ai, teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ve paw hkuˇ lonˉ chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te ve hkui-a ve kanˉ chi htaꞈ g'a keunˍ g'a cawˇ ve hk'e le laꞈ shawˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. A lo ngaˬ k'o chi hk'e ceh ceh, teˇ ceuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh, a lo ngaˬ k'o chi hk'e ceh ceh te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ la tuˬ te leh, a lo ngaˬ k'o chi hk'e ceh ceh te leh, le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, te leh te leh k'o chehˇ ve le, daꞈ la tuˬ te leh, hk'e kaꞈ shu maˇ nyi mawˬ laˇ law. Teˇ pawˆ k'o maˇ te-o, shu te piˇ loˬ hehˇ baˬ piˇ-a le. Maˇ nyi gaˇ-o. Chaw k'ai kuiˬ oˇ k'ai kuiˬ kaꞈ peh jaˇ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. g'aˇ taˇ nuˇ taˇ i k'o, awˬ g'aˇ taˇ i k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui cawˬ paw hkuˇ htaꞈ ma da ve paw hkuˇ maˇ heˆ ngaˬ hui cawˬ ve. Leh paw hkuˇ chi ve ngaˬ hui awˬ pon te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na nehˇ naw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te k'ai ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ g'aˇ taˇ i piˇ, nyi ma taˇ luˬ piˇ. Ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ pa taw leh teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a kuiˬ teˇ geh laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ taˇ nuˇ tehꞈ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ ka naˉ uiˍ ve 5 te leh ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ taw teˇ taw, ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 10 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 10 maˬ chi awˬ hk'aw nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, paw hkuˇ ve kanˉ awˬ hk'aˇ kehˉ, awˬ hk'aˇ cawˬ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ leuˉ ve awˬ hk'aˇ kanˉ cawˬ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Paw hkuˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 chaw ceuˬ awˬ hk'aw teˇ chaw ceuˬ cawˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve Leˍviˆ chaw k'oˆ ve le. Leˍviˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chi 12 chaw ceuˬ ve awˬ hk'aw, Leˍviˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw, Leˍviˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chi miˬguiˬ kaꞈ maˇ piˇ, mehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e ve, miˬguiˬ kaꞈ maˇ piˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hkui kaꞈ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ Leˍviˆ chaw chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha piˇ a ve bon yehˬ te kuiˬ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh bon yehˬ nyi haꞈ shaˉ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh bon yehˬ nyi haꞈ shaˉ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve paw hkuˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, a ma tuˉ taˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, a htoꞈ ma ve chi Leˍviˆ chaw ve kanˉ hpehꞈ ve, Leˍviˆ chaw ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve chaw chi hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve teˇ taw ka naˉ uiˍ ve 7 te leh ka naˉ uiˍ ve 10 gaˬ laˇ k'o hk'e leh, heh ve caˇ tuˬ hk'e le hpehꞈ ve le. Nuˇ ve caˇ tuˬ maˇ heˆ-oˬ. Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ bvuhꞈ chehˇ ve chi heh ve caˇ tuˬ hk'e le. Chaw mawˇ awˬ pon shiˍ ve na g'a ve chaw maˇ heˆ law k'o kaꞈ, yawˇ bvuhꞈ chehˇ ve chi hk'e leh na g'a haˍ ve awˬ ceuˬ kanˉ hpehꞈ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh a htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, daꞈ ve paw hkuˇ ve kanˉ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve k'o, chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw hkuˇ hpehꞈ ve chi Maˍlaˍhkiˆ, Saˍdehˆ, Melchizedek, Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ hk'e le ve paw hkuˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, a htoꞈ ma te Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ htaꞈ ca tehˆ ve le. Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ paw hkuˇ te ve awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. A loˍ paw hkuˇ te ve chaw a yaˇ tcuhˉ piˇ leh suhˍ yaˇ leh awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ yaˇ k'awꞈ caˇ k'ai ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw hkuˇ te ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ leh awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw hkuˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh, htaꞈ ma da chaw yaˇ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ k'oˆ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw hkuˇ te ve chi htaꞈ ma da chaw yaˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ. Peuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, leh kuiˬ maˇ cawˬ ve, taˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh peuˬ kuiˬ maˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw hkuˇ te k'ai ve awˬ hk'ehꞈ awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh hpehꞈ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ chi a htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh maˇ yaw k'ai puiˉ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ yonˍ law k'o chi htaˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve g'a ve. Ponˬ laˬ htaˇ paw hkuˇ teˇ hpaˍ ca cuˇ leh ca te law k'o, chi hk'e maˇ g'a, chi hk'e maˇ cawˬ g'a leh te maˇ g'a na. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le chaw hpehꞈ le k'o, nawˬ yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ cuˇ ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hpehˇ laˇ g'a ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ chaw daꞈ jaˇ leuˉ ve k'oˆ ve ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw ngaˬ ca nyi nyi law k'o le. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ti bon yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve cawˬ le. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu henˇ hk'e le te leh g'a k'awꞈ k'ai, g'a k'awꞈ k'ai, g'a k'awꞈ k'ai ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha bon yehˬ te tcuh ve chi htaꞈ ma da maˇ heˆ. Bon yehˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw awˬ bawehˇ k'awꞈ cawˬ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ bawehˇ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ bawehˇ awˬ ti oˇ hk'e le ve cawˬ ve le. Mvuhˇmiˬ yaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la k'o, choˬ kaˬ lo chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ law k'o, awˬ htaꞈ pawˆ ceh chehˇ ve chi hk'e le ve le. Hk'e k'o, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'o, paw hkuˇ lonˉ ceh teˇ loꞈ e hpehꞈ ve k'o, paw hkuˇ lonˉ loꞈ e ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ceh teˇ loꞈ e hpehꞈ ve. Leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ loꞈ e ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, maˇ gaˬ heˆ htaˇ nyiˇ kaꞈ kaꞈ, hk'awꞈ nyi suhˍ nyi g'uˇ suhˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ to yawˇ daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ puiˉ caˇ tuˬ ci leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh oˇ hk'e te htaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti loꞈ e ve. Daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti loꞈ e ve paw hkuˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a k'awꞈ te sheˍ le k'oˆ k'o, aˉ poꞈ meuˇ awˬ ka liꞈ shiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a pfuhˍ ve, ka diˬ le hteˇ hkawˇ k'o ka liꞈ shiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a pfuhˍ ve, k'awꞈ pfuhˍ ve hk'e ceh teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ e hkui k'awꞈ lehˬ kaꞈ caˇ hkeh caˆ hk'a dehꞈ g'a hpehˇ ve. Paw hkuˇ chi daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti hk'aw loꞈ e leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ, tuˉ taˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kiˇ liˇ kiˇ liˇ kiˇ liˇ ka paˇ sheˍ law k'o, awˬ baˬ pawˆ chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ na leh ka paˇ sheˍ law k'o, oˇ ve te a ve k'o, kiˇ liˇ kiˇ liˇ maˇ kaˇ laˇ gawˬ jaˇ laˇ hk'aˬ hk'e caˇ hkeh caˆ g'aw nyi. Caˇ hkeh caˇ g'awˬ a nyi leh naˇ naˇ k'awꞈ te g'awˬ hk'awꞈ laˇ k'o chehˇ sheˍ ve kanˉ te chehˇ ve. Kiˇ liˇ kiˇ liˇ kaꞈ maˇ kaˇ-oˬ, caˇ hkeh caˇ hk'e te g'awˬ a nyi kaꞈ naˇ naˇ maˇ te laˇ law k'o, awˬ suh ku lonˉ g'awˬ tawˆ la ve le daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo te yaꞈ e ve pa taw leh, chi hk'e le ve Zaˍhkaˍriˆ k'oˆ ve chi awˬ ti oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo e leh, ciˉ loꞈ e maw jaˇ sheˍ ve, loꞈ e maw jaˇ sheˍ ve chi awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ a laˬ leh nawˬ miˇ ma Eˇliˇsaˍbehˆ yaˇ hu tuˬ yoˬ, yaˇ paˍ paw la tuˬ yoˬ, Yoˇhanˬ g'a meh tuˬ ca k'oˆ piˇ la ve le oˇ ve htaꞈ tawˆ la leh shu anˇ ve k'o, chi hk'e k'o chi paw hkuˇ awˬ ti hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ G'uiˬsha te tcuh ve ceh mehˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo daꞈ kehˬ jaˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve paw hkuˇ oˇ hk'e le ve hpehꞈ ve k'o, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, paw hkuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, paw hkuˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ yuˬ taˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ ceuˬ le le kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ leuˉ ve chi awˬ hk'e leh a htoꞈ ma le k'o, yawˇ awˬ to yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ ve le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ le le Leˍviˆ chaw paw hkuˇ te chehˇ ve awˬ hk'aˇ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'oˆ teˇ hk'ehꞈ chehˇ ve Leˍviˆ paw hkuˇ ve kanˉ tehꞈ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ chi hk'e k'oˆ leh bvuhꞈ chehˇ ve htaꞈ, bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ka naˉ uiˍ ve 10 le, ka naˉ ehˉ 35 awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la loˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la-oˬ ve pa taw leh, k'awꞈ k'awꞈ e leh maˇ daꞈ kehˬ ve kanˉ, maˇ daꞈ kehˬ ve venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te jaw-oˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ chi hk'e te bvuhꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ tawn, ka naˉ uiˍ ve 11 te leh ka naˉ uiˍ ve 13, g'aˇ nuˇ leh htuꞈ k'oꞈ e ve aꞈ kehˉ yonˍ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la piˇ tehꞈ k'oˆ ve le. G'aˇ nuˇ leh htuꞈ k'oꞈ e ve aꞈ kehˉ yonˍ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la piˇ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh htaˇ awˬ na awˬ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ awˇ ceuˬ hk'a geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ leh g'aˇ nuˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ k'awꞈ te-oˬ, maˇ k'awꞈ yonˍ k'oˆ leh awˬ piˍ ve kanˉ k'awꞈ k'awꞈ e ve teˇ ceuˬ taˇ te tehꞈ, ka naˉ uiˍ ve 11 te ka naˉ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve yonˍ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la leh, ngaˬ hui ve yonˍ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la leh, G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la loˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ tehꞈ tehꞈ, yonˍ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ tehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui a chi hk'e te bvuhꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve chi ngaˬ huiˉ maˇ chi G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha maˇ jawꞈ keu laˇ law k'o hk'a leh ngaˬ meh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh na nyi hkawˇ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ te yaꞈ leh G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Te yaꞈ leh G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ law k'o ngaˬ huiˉ maˇ na g'a cawˇ ve chi ngaˬ huiˉ maˇ chi G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Heˍbrehˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 hk'a geh, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai chehˇ ve bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e cawˬ tawꞈ te leh chi hk'e ceh ceh piˇ laˇ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehˇ baˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ-e loˬ. G'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai loˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi ma luˬ leh tuꞈ hkanˍ ve dawˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le ve htaꞈ g'a hpanˍ k'ai leh g'aˇ veu leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha geh lo chehˇ a ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ chi ma ma cawˬ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ coˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ te k'ai-o. Oˇ hk'e law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ law ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui awˬ pon nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ma ma ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ peuˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ na g'a ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma luˬ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ te k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'awꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpaw laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ na g'a la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ k'awꞈ laˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw te maˇ g'a. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ pawˆ pawˆ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˇ taˍ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hawˆ tsuhꞈ hpeh te taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ baˬ k'ehˆ baˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu suhˉ kehˬ laˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ tuˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a hpuˆ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ pon, chi hpu ha pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.